Zai tek mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai, hono decor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Tairensa gurufór báiyain, beci beci cúkuriya, zedún guruf bátor mazé báiyain mocuwara ókkol dór. Beci beci cúkuriya gorír. Allah tabaraka wa taala onoráre héndilla rait fa foijjonto mocuwara dibolla Allah taala toufik douk. Gulami takbirgirir dalalor hotá fúni gulami awaz dódde óile Allah taala taráre hálak gorouk. Mor báiyain, añára aijjó kiyá no buzír? Aijjó kiyá gulami hotá, tabbi hotá, ín cúri de felo na. Capulici hotá, ín cúri de felo. Añárar ziín niki tabbi ókkole, tará komiti bañdíyóre, zon komiti goríyóre, baade asé ki tuáñrare, onoráre buzár buli hoóra. Hítarare tuáñra zodi izzot dódde óile, thúnkin sáf, leza sáf, ki nam hoó, no Muslim sáf, ín héndilla zodi hoódde óile, ítara de izzot di fanibo. Ín de asé beiman no né, no musolman no kafer. Ítarare Kiristane uddá no loibo de. Kiristane zat dito hoó, Kiristane zodi lodde óile, híyattot mazé añáráre hoiyó. Íne fura koumore hótom goijjé de, dec hótom gorí koumore de asé gulam banaiyé de íne no né. E handan ibá. Ibá guruf ziín asé, híine banaiyé de. Tuáñra aijjó ken no buzó? Aijjó ken gulami, gulami hotá, gulami awaz onoráttu neele? Ín cúri de felo goi. Allar waste cúri de felo goi ín. Ín ziín hotá hoór, beggún gulami hotá. Añáráttu eçé honó farti nái. Onorá hoódde ARSU, ARSU, ARSU Bangladecór rifúzir mazé zulúm gorér, Bangladecór rifúzir mazé zulúm gorér, baade Bormár mazé ARSU goillé, Bormár mazé ARSU hon hísab gorí goillé? Saá hoó sai. Ín ARSU hottú faiba? ARSU namor mazé dhahañt banai tuáñra zulúm goríbolla. ARSU hontú faiba? Ki corom sára hotá, biyakkóilla hotá. Zitará niki foicá horí loiyóre ARSU support goijjé buli hoi, zine hotá tiri hoór, onoráre hoiddé. Ín biyakkóilla hotá kiyólla hoitá? Ítara Arkanor zominot keéngorí goli faijjé, age híyano saiyó. Bormaye, Borma hoóde ba Bormattún ARSU hoóde hín nam nicán foijjonto hótom gorí felaiyé. Zetará ARSU goijjíl, hítarar beggún nationality búda hótom gorí felaiyé. E Bormar giyattú búda hári di felaiyé. Tuáñra amattú ARSU buli hoi, ARSUr awaz di, Bormar mazé goillé, military loi millé, Mog loi millé, eén hoiyóre awaz di, di hí dóra. Ín kibáfe dódde onorá? Naki ARSU goillé buli hoi foicá loibolla, maincóttu foicá tulibolla awaz dódde? Besa kina diyan zano de bana. Kiyólla awaz dódde? Ítara ziín niki dhahañt ókkol goillé, Arkanor zominor mazé, hín goillé de hín neile aiccé ódde, deri no táke. Goillé de hín neile aiccé, ín Balazuri fargá di, añára ARSU fargá di, folana di, dasana di, namman ki goijjé, namman loiyé duniyaittún. Te hotá báiyain, ziín hotá tiri hoór, ín golot. Ín golot hotá. Aziya ARSUr namor mazé, Arkanor zominor mazé zodi ARSUr namor mazé honó manúic fodde óile foijjonto saf gorí hótom gorí felo. Añáráre dhéngco goijjé de, Ruáingaré hótom goríbolla kucíc goijjé de, e ARSUr namor mazé dhahañt ziín niki asé ín. Iín zodi ARSUr namor mazé Bangladec, Bormar mazé fodde óile saf gorí fici felo. Tuáñra Ruáingar lok ibá. ARSU hoóde ibá Ruáingar lok. Hók no faibolla, dec no faibolla, iíne de asé mehénnot gorédde. Yar agottú zedún deki mujahidin ókkol uththíl, mujahidin iín hótom goijjé de hone? Iín onorá no zano? E gulamor hándan zibá niki asé yá, lidaror hándan hoódde, e iíne hótom goijjé de onora hoi no faro. Beggún zano zano na. Te aijjó ken ze zu hotá, gulam tabbere aijjó ze zu hotá. Tará gulami saádde, koumore gulam banaiyóre baár mulukot besi besi háibolla, zindigi hótom goríbolla saádde. Te hétolla iín cúri di felo goi bazi ókkol. Zodi dec loito mone hoódde óile, zedún guruf bátor mazé awaz dór, 700, 500 fottí guruf ma asé, 100 hotóba guruf asé. Onora góror mazé góttu eggúa eggúa bái Allar rastar mazé nelai do. Yá Bangladecót defa goríbolla, yá góror bútore defa goríbolla. Sá bana híyan goró sai. Añárattu honó fathi no lager. Fathi buli hoi hoi aijja 20-45 bosór foijjonto Hanif báiye 10-20 bosór háiye, ítara 45 bosór háiye, Wakaruddin, ki nam hoó, Nurul Solimma, ki nam hoó, Daktor Nisa. Iínoré ki amottu ken tuáñrare hótom gorí, dec sára, koum sára, bidec bikari banaiyóre baade amottu ken ze zu hotá iín, tuáñra iín ki hoódde? Ítara beggúne mocuwara gorí iín banailde, duniyar mazé añárar Ruáingar bútottu banailde, ziín imandar ókkol asé, iín hótom goríbolla, tará Bormá loi foijjonto mocuwara gorí iín goijjíl de. Tóile Bormár mazé tará rasta kene fail? RSO gólibólla Bormár mazé rasta kene fail? Mogor fathi gólibólla rasta kene fail? Yián ammá báfa sai. Kiyólla faiyé? Yián ekkán gorí báfa sai. Báfi baade juwab do. Hítara Arkan Rohingya Salvation Armyre Bangladecór mazé yó bicí zulum goijjé, maijjé, dóijje, Arkan fathi gorór buli hoi, RSO gorór buli, ARSA gorór buli hoi. Ín kiyólla? Ín foicá loiyóre goijjíl de mari hótom goríbolla. Bangladecór hókumote foijjonto sáñt diyóre mari félaibolla goijjíl de. Zero point kiyólla maijjé? Mari félaibolla goijjíl de. Foicá loile, bicí bicí miliyon miliyon foicá loile zan no saá ítara. Kiyólla? Hókkor jomat uçíbo de híyan tarár giyan mazé zane. Tará sudama ókkole fúa fúa dikkil hoilam de. Tará híyan loi uttoror doroza bon goró, uttoror doroza bon goríbolla e dhahañt ókkol banai raikké Bangla hókumot ar de Bormar hókumote. Tóile ibá de hókkor jomat, ibá Allaró meheman, ibáre honódin dhéngco gorí no faribó. Bangladecór hínda hínda zodi 50cán decót zodi saá de óileyó, wallahil azim hótom gorí no faribó. Zenne Musa alaihissalatu wassalamor tarih ókkol só. Feruwainne ki gorí no saá? Eé? Toi étolla hoóidde mor báiyain, iín cúri di felo ni, torika cúri di felo, beggúne ek rosí dóriyoró, ek rosí dóri honó fathi no mani, ek rosí dóriyoró, nizor hók loibolla, rait loibolla kucíc goró. Fathir nam no dóriba. Itará Mog hodún mariyoró, itará añáre yó de asé ki nam hoó larái goijjí, añára uggúa fathi, RSO uggúa fathi, decór bútore zendene Bangladecór mazé, Bangladecór mazé de asé BNP ar de Awami Lig asé. Añára uggúa fathi buli hoi, eddin hoibólla, yáto duniyaré bisibólla gorér. Eddin hoibólla, Mog hodúnoré dóriyoró hána gane, ba ki nam hoó Mogoré bañdí, Mogor baindé né naki no baindé hono, naki bidiyo kilip banaiye hono hobo. Baade asé, ítara añára Mog maijjí buli hoi, zibá niki dolil banar, iín beimanor hándan, beimanor jomat iín. Iín añárattún RSO hoó de ibá, Arkanizmor mazé RSO hoó de ibá nái. Zedún asé beggún Arkan Rohingya Salvation Army, 50 guruf asé. Tuáñrattú mone hoódde óile Arkanor zominor mazé cóhid óito mone hoódde óile guruf inor mazé gólogói. 50 guruf banaiyé de Amirul Muminin Cék Ataullah sábe, híin gólogói. Tóile tuáñra imandar hoiba boniba de. Añára beimanor bútore mori, beimanor bútore óiyoré moriba. Jahannamot thíkulle moriba duniyait táki. Duniyar mazé bezziti óiba, ahéret zaiyóre jahannamot za foribo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.